Roma i e Prens di Pakto. Esei tabata e título dje lès di ayera, ruman. Bo no ta ripará ku e lèsnan aki bo no por simplemente res'é òf skuch'é sigui bai? No, ta lèsnan ku tin hopi kuminda spiritual den nan. Nan ta eksigí hopi dedikashon. P'esei mi ta bisa kada be, pidi Dios habri nos mente pa nos komprondé e lèsnan aki, rumannan. Roma i e prens di pakto, esei tabata e título dje lès di ayera, ruman. Awe, awe, kada dia tin su lès. I nos ta saka nan for di e buki di Daniel, e promé kuartal, ruman. Ta fe di dje nos ta lesa. Pero risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di studionan aki di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Sea bo ta na China, na Hulanda, na Aruba, Sint Maarten, Boneiru, ruman, nos máksimo deseo ta ku e pas di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, ruman. Nos ta bai tende les dje awe, pero manera kustumber, nos ta pidi Dios bai ku nos, habri nos mente pa nos bai komprendé lokual ku e ta papia ku nos awor aki, i kita tur e storbonan ku por tin den nos mente, i hasi nos sabí i riku den su kosnan. Pa na final di e les, ora nos komprendé e les, Nos hasi e mandato ku el a duna nos den Mateo 28, 19, P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, disipel di Dios. Nos ta kompletamente kla pa duna bo e título di e lès di awe. E título di e lès di awe ta E Siguiente Poder. E ta kuminsá manera semper ku un pregunta. E ta puntra, Kiko ta e poder ei ku ta lanta despues di Roma pagano? Su kontesta nos ta bira hañ'é den Daniel 11, 29 te ku 30. E ta bisa, Na e tempu stipulá e lo bolbe i drenta zùit, ma e último biaha aki lo no resultá manera esun di promé, pasobra barkunan di Kitim lo bin kontra dje, e lo keda desanimá i lo bolbe i bira furioso riba e aliansa santu i lo tuma akshon. Asina e lo bin bèk i mustra interes den esnan ku ta bandoná e aliansa santu, i su forsanan lo lanta, lo profaná e fòrti di e santuario i lo deshasí di e sakrifisio di dia. Kosnan serio, ruman. I nan lo lanta e abominashon di desolashon, i esnan ku ta violá e aliansa, e lo sedusí nan ku labiamentu. Ma e pueblo ku konosé nan Dios lo ta fuerte i lo tuma akshon. Promé, esnan den e pueblo ku tin komprendementu lo instruí hopi hende. Tòg nan lo kai pa medio di spada i kandela, pa medio di koutiverio i plùnder, pa hopi dia. Ma ora nan kai, nan lo haña djis un poko yudansa, i hopi lo uni ku nan den hipokresia. I algun di nan ku tin disernimentu, Algun di nan ku lo tin disernimentu lo kai, pa wòrdu refiná, limpiá i purifiká te na e tempu di fin, pasobra esaki mester bini ainda na e tempu stipulá. E ora ei e rei lo hasi manera e kier, i e lo halsa i engrandesé su mes riba tur dios, i e lo papia blasfemia teribel kontra e Dios di diosnan, i e lo prosperá te ora ku e indignashon wòrdu kumplí, pasobra loke ta determiná lo wòrdu kumplí, i e lo no hasi. kaso di e diosnan di su tatanan, ni di e deseo di e muhénan, ni e lo no hasi kaso di ningun otro dios, pasobra e lo engrandesé su mes riba nan tur. Al kontrario, e lo onra un dios di fòrtinan, un dios ku su tatanan no tabata konosé, e lo onr'é ku oro, plata, piedranan kostoso i tesoronan, i e lo tuma akshon kontra e fòrtinan di mas fuerte ku yudansa di e dios stranhero. E lo duna gran onor na esnan ku ta rekonosé, i e lo hasi e goberná riba hopi hende i lo parti tera pa un preis. Ok, Daniel 11, 29 te ku 39 ta referí na un sistema di poder nobo, na un sistema di poder nobo. Ounke e sistema aki ta para den kontinuashon ku e Imperio Romano pagano, e ta heredá algun karakterístikanan di su predesesor. Na e mesun momento e ta parse di ta deferente den algun aspekto. E teksto bíbliko ta bisa ku e lo no resultá manera esun di promé, Daniel 11, 30. Pasobra barkonan di Kitrim lo bin kontra dje, p'esei e lo keda desanimá i lo bolbe i bira furioso riba e aliansa santu i lo tuma akshon. Asina e lo bin bèk i mustra interes den esnan ku ta bandoná e aliansa santu. Mirando mas aleu nos ta haña ku e ta aktua manera un poder religioso. E ta apuntá su atake prinsipalmente na Dios su pueblo. Laga nos mira na algun di e akshonnan kometé dor di e rei aki. Promé, e lo aktua furioso riba e aliansa santu, Daniel 11, 31, i su forsa lo lanta, lo profaná e fòrti di e santuario i lo deshasí di e sakrifisionan di tur dia, i nan lo lanta abominashon i desolashon. Esaki mester ta referensia na Dios su pakto di salbashon, ku e rei aki ta oponé. Di dos, e rei aki lo produsí forsanan ku lo profaná e fòrti di santuario, deshasí di e sakrifisionan diario, den Daniel 11, 31. Nos ta tuma nota den Daniel 8 ku e kachu chikitu ta tira abou e fundashon di Dios su santuario i ta deshasí di e sakrifisio diario. Den Daniel 8, 11, asta el a halsa su mes pa ta igual ku e komandantenan di ehérsito. El a kita e sakrifisio di tur dia for di dje i e lugá di su santuario a wòrdu bentá abou. Esaki mester wòrdu komprondé komo un atake spiritual kontra Kristu su ministrashon den e santuario selestial. Di tres, komo konsekuensia di e atake aki riba e santuario, e poder aki ta pone e abominashon di desolashon den Dios su tèmpel. E ekspreshon paralelo transgreshon di desolashon ta apuntá na e echo di e apòstelnan i rebelion dor di e kachu chikitu, Daniel 8, 13. E ora ei mi a tende un santu ta papia, i un otro santu a bisa esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor, pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsitonan wòrdu trapá? Di kuater, e poder aki ta persiguí Dios su pueblo den Daniel 11, 35, I algun di esnan ku tin disernimentu lo kai, pa wòrdu refiná, limpiá i purifiká te na e tempu di fin, pasobra esaki mester bin ainda na e tempu stipulá. Esaki ta kòrda nos di e kachu chikitu kua a tira abou algun di e ehérsitonan i algun di e streanan i a trapa riba nan, Daniel 8, 10. Nos ta kompar'é ku Daniel 7, 25. El a krese. te na e ehérsitonan di shelu i a hasi parti di e ehérsitonan di shelu i parti di e streanan kai na tera, i el a trapa riba nan. Awor nos ta wak Daniel shete 25, e ta bisa, I e lo papia kontra e Haltísimo, e lo persiguí e santunan di e Haltísimo, i e lo purba di hasi kambio den tempunan i den lei, i su santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitat di un tempu. Ora nos ta bai te parti di sinku, e rei aki lo halsa, engrandesé su mes riba tur dios. E lo papia blasfemia teribel kontra Dios di diosnan. Daniel 11, 36. E ora ei e rei lo hasi manera e kier, i e lo halsa i engrandesé su mes riba tur dios, i e lo papia blasfemia teribel kontra e Dios di diosnan, i e lo prosperá te ora ku e indegninashon wòrdu kumplí, pasobra loke ta determiná lo wòrdu kumplí. Manera tabata di spera, e kachu chikí tambe ta papia palabranan grandioso, Daniel shete, ocho, asta kontra Dios, Daniel shete, 25. Shete 25 ta bisa, E lo papia kontra e Altísimo, e lo persiguí e santunan di e Altísimo, i e lo purba di hasi kambio den tempu i den lei, i e santunan lo wòrdu entregá Den su man pa un tempu, tempunan i mitat di un tempu. Otro similaridat por wòrdu menshoná, pero konsiderando loke nos a lesa den Daniel shete i ocho, ken e poder aki ta i dikon e ta asina importante pa nos, apesar di e preshonnan sosial pa para firme den nos Identifikashon di dje ruman para firme pa identifiká. Nos ta studia, nos ta mira e lès rumannan e mester habri nos wowo, nos mente pa nos por komprendé bon bon kiko ta pará skibí akinan ruman. Esei tabata fin di e lès di awe. Awor ku bo a komprondé e lès rumannan, nos ta pidi un manera semper. No sea egoista. Sali eifonan, kompartí e lès ku tur otronan rumannan. Pasobra Mateo 28, 19, Tur dia mi ta ras den bo kabes kuné, p'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Esei ta un mandato ku nos mester kumpli kuné, pasobra tin karné eifonan ku tin ku bin paden, rumannan. Ami, Edmond Isidora Boise, ta testifiká awe tambe ku mi ta riba e dia awe ku mi ta inosente di e sanger di tur hende ruman. Wèl, si abo pa un òf otro manera no por sali afó, mi ta pidi bo pa share. I mañana mañana, ke hay mañana? Mañana nos tin un les nobo ku ta pertenesé n'e dia di mañan. E título di e les di mañan ta Eventonan Final. Keda di chu pa nos wak kiko ta e eventonan final. No keda mi nada otro awor di despedí for di boso i bisa bo, Te mañan ku Dios su poder!